Anyang laki din! Nadamag ko anak ka rin yung kakano iti Bombay, kumare. Ha? Aywan kumare, basit lang di narinyok kan kwa na. Ay, kunak ano medyo dakkel ta umutang agpayla kumakin ka. Ay, pasensyakan kumare. Ada ngamin pangaramatak iti inutang ko iti Bombay. Pangaramatam ngay, kumare. Amumatan kumare, umadanin ti Paskwa, nasken anapin tasak adi. Yan eh. Anya? Kayat mo asawan. Agpariband ka? Kasta ka di? Wan ako mare, kan saan laang areband. Ipa-hair color ko pa'y adi. Ay, sana all ang aron. Sana all imutang iti Bombay apang pariband lang iti buok. Ay wan ako mare, kayat ko anapintasak into no Paskwa. Diyak ngamin kahit ang makiatan iti Christmas party dagiti anak ko, iti pagadalan akas to iti langak. Ha? Diyak kayat asyak lang di saan anak kapariban kunakmanan. Andyan laki din. Kaya't mo asawin, inrin yung manan ti utang mo iti may sa Bombay. Wan lakay. Dua nga ro din Bombay ti nakautangam. Una yung ngay. Pangalalaan mo nga iti pagbayad mo iti inaldaw. Sapay sagti 10,000 ti inutang mo iti dua Bombay. Danag mo na Berto. Pakadanagam ko ma, katsak mo ti agbayad. Anya? Kung namasi ka ti agbayad, nga manmanu ka mo iti makitangdan. Saan mo nga ron nga inaldaw nga dagayab king ka? Danag mo na ya. Siyak ti makam mo ta utang kumat. Saan kumat nga imbaga dumawatakan kay ti pagbayad ko? Nakunam day ta ah. Tandaan nam day ta nga imbagam, Carol. Anya laki din. Wan ka di. Ultimo 5 na stroke sa anak agdawat kan ka kunakmanan. Salbag. Nagsapa ka man, Carol. Apay, umay kan agibati iti bayad mo iti Bombay nga agsingir inton madamdama. Ninaanamat. Wan, idagas kong taawanak ngamin iji balay may iti agmalam. Ah, apay, adda pa kitang danam itang aldaw. Mapan ko ipariban ti buok ko iji ili nana. Apaw, dagitakat. Talaga pang pariband mo lang ti kwarta nga inutang mo iti Bombay ah. Nana talaga. Awan parikot itiray tata siyak mo ti agbayad. Sa bagay mo't kit di ah. Ala, adto ti bayad ko. Bale, 800 dayta nana. Dayta 400 kat bayad ko iti may sa Bombay. Dayta 400 mat iti may samot a Bombay. Oh sige, itid ko no umay daag singer. Agyaman ak unay nana ah. Ala, innakon ta mga no naglukatan ti salon apapanak. Ay, sumulagayam nga awan ka nagmalam. Tanapan kalagayam nagpariban iti buok mo. Wan lakay. Ne, mabait lang. Kasla, saan ka amaragsakan na makakitaan na unat ka nakulain ti buok ko ah? Sa bagay, sipod pa'y kat saan kamot a supportive nga asawa. Sana ka maragsakan iti buok mo anaunat, Carol. Agasan man, inutang mo ti kwarta pinagpariban mo. Napan ka nagpariban iti buok mo, iyay ilay. Nagawit ka nga awan man lang ginatang mo matasida eh. Talbag kiday. Anya laki din Berto. Kad mapanak gumata nga dyan ni Antimona. Adamot la ko na akarni. Ay sanay. Una yan. Sanay. Sida tayo langan iti linambong at albos ti kamutay. Timportante kat na ipariban mo dahi ta buok mo nagangrag. Anya? Bagim lang ti pampanunutam. Salbag ka. Naimbag ka pa'y kumare. Naipariban mo ti buok mo sakbay a Christmas. Ay wan amare. Talaga na pintas ti buok ko niya. Buok lang ha. Saan akaraman ti rupa? Sardangan nakman si kabakla. Ang mga numalipatak nga agkumari taga po iti kasta pa nagsasaom. Si kakit di met. Gapulang tanapintas ti buhok mo. Saan kan amaangaw? Anya laki din. Basta siyak, napintas ti buhok ko. Excited ang agatin iti Christmas party dagiti anak ko iti pagadalan. Apaw! Irampam nga rudmanen ati kaun-unat a buhok mo. Sana ola talaga kunakmanen.
Jak ngamin kayat, nga Christmas nga ang ragtibok ko. Iso nga nagaramid akmat ay tiwagas, tapno maipaunat ko. Nangalaam nga iti pinagparibad mo, kumare. Anya nga iti serbidag iti dua barbasan na Bombay ko. Inutang ko adi. Anya laki din. Oh, bakit wala, Carol? Ay kwa, pasensya na. Wala kasi siyang iniwan na pambayad ngayon. Ay, hindi pwede yan. Ilang araw, sunod-sunod, wala siyang hulog. Sabihin ko na lang sa kanya kapag pumunta siya rito. Oo, malaki pa utang niya. Sabihin mo di siya pwede takbo kasi pwede siya kasuhan ko. Ha? Bait-bait na umutang. Ngayon tago siya. Di pwede yan Ay sige, sabihin ko sa kanya. Nasaya ta imay ka, Carol. Nana? Imay je Bombay itay. Ibagbaga na ang manumutan ang nagsasaruno nga aldaw nga awan hulog mo iti utang mo. Ay, dayta nga rod, Nana. Parikot ko una iti pagbayad ko iti utang ko. Anya, manula ang aldaw tinapalabas manipod nagrinyo ka. Ngam ita, awanan. Ngam sa bagay, impariband mo nga men iti buok mo. Anya laki din. Ay, sapay awan pakitang danan. Awan agayab, uray aglaba ko ma. Wano agdalos iti arubayan kas kadaw nagtibalay. Basta dala ang pagbayad ko. Ay, irimidyo am iti wagas tapno da pagbayad mo. Agung ungat ti Bombay nga imay nagsinger. Saan mo kano nga ilimlimangan ti utang mo tamabalin na kaakaswan? Kasta ka di timbaga na? Katwan! Iso ano di mo kayat ti makaswan gapula ang iti utang. Agaramid ka iti wagas kunakmait. Uray ladwa ti Bombay mo ngam awam mo trabaho. Inusar mo lang ang nagpariban. Anya laki din. Dayta, kas kala nakakaasitan. Lakay. Karibriban lang ni tabok mo, ngam kasta tilangan. Langa, ti awan pagbayad na iti utang. Sa kakit di mo, imbis at tulungan na, kasta mo ti bagbagam. Sipod pa'y, talaga saan ka supportive nga asawa. Ure anya pa iti bagbagam, saan ka atulungan, Carol? Yung kakagkarulingan ano isaw. Makamu kang agbayad iti utang mo. Nukunada nga ikulong na ka, ay awan bibiyang ka. Anya? Saan ka mga imbaon, tapno agutang ka iti dakkel agatad. Naimbag kumamot ano, may salaang ti baybayadam, ngam samay. Agasang may dahita, dua Bombay ang naglalaad, nangingisi da pa yung siyak. Yan may saan ang nausar ti kwarta dito balay? Inusar mo lang iti jaske abuok mo ang nagangrag. Isama ka mo kang agbayad. Ne, apay dagita kalabtikok nga imat mo kumare. An-anom nga dagita? Ay, handa pa nga ramidak, kumari. Ha? Ayun gayam, amangan no, kayat mo, taagkuyog tayo ito narabi eh. Papananta ko ma. Di simbalitan maray, agkaruling taman kide. Anya? Agkaroling nga ibagbagamat Karol. Apay, matinding pangangailangan. Si kakit nimot. Wano saan lang tisungbat mo. No umay ka wano saan. Anyat amom na makaurnong ta. Oray sa nga ribo iti manong nga oras. Hindi mayata na. Anya katag karoling nga ibagbagamon. Ay awan, sa anak nga umay mare. Si Kalatan. Ay. Mangibabayin ka talaga, Carol Ne, anya ko mati nakababayin iti panagkaruling. Mas nakababayin ti agkurakot wano agtakaw sana ya. Silang jibusis mo. Una yan. Anya? Rugyak inton malam ti panagkaruling ko. Adala maurnong ko. Apay ti ko na may bingayan ka. Saan? Dayta. Awan nga minan ti pagbayad mo iti utang mo. Iso tila malaglagip mo nga ramidain. Agkakwarta ka lang. Adulakot nga. Mangibabayin ka talagan. Sakpayin nga asawam ti mababay ni ti kasta nga ramid mo.
Utang kanto mga nga utang. Nagsasanga a Bombay ken barbasan ti pag-utangam. Manya nga ita. Sumardang ka man, Berto. Nawan tinasayat nga ibagam aguli makalaang. Salbag. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ay, We nakakapa! wish you Di a na ko Merry bunyag! Christmas. Tatang! Ay! Kunak lakit din o, sino ti silang agkarkaruling? Si kamagang kumare. Ha? Naku, nagdakkel nga palang galamot dahi tamtambura mon. Ala, Aywan kumari, siya karon. apo na yan. May sa mga agkarkaruling. Di ka lakit inayabanan ng lakay mo. Patyam mo daday, Aberto. Malaki din kumari. Kinantaan ka, nagpintas ti kantak. Mangasot ka mo na. Anya? Dahil lang ti kinantam. Agasot akong kunam. Anya lakit din, Carol. Kasla matinding pangangailan na talaga talaramida mo. Ay, Awan nga, pagbayad ko iti Bombay. Iso na panunot ko, ti agkaroling latan. na yan. Sa nabali ata na ipariban mo dahi tabuok mo ako nam. Presentable ka ko naman, John. Alaki din, Mari. Awanan ti adu-adu pa'y asaw. Mangtad ka kitinta kinantaan ka. Tanay, mapanak pa agkanta iji laod, agpadaya. Ay, una na ti kastoy abiyag. Nagpatpat naga ka nagkarkaroling ni. 300 lang tinaurnong ko. Pulos pa yung awan turo ko. Anya laki din aya. Buti, nakita kita. Saan nahulog mo? Ay, nakakagulat ka naman. Wala pa akong tulog. Di ko tanong tulog mo. Tanong ko, hulog mo, utang mo. Ilang araw sunod-sunod wala ka hulog. Sir, baka pwede bukas na lang. Kulang kasi tong hawak kong pera. Kahit magkano yan, bigay mo na. Mabawasan utang mo. Huwag ka na tago-tago, demanda kita. Anya? Akin na, kahit kulang. Bukas hulog ka. Iwan mo nanay muna, ha? O sige, ito na. Ay, salbag kiri. Tsak pa'y nakaawit ng nasabat ka pa lang. Una yun dahi talangan. Nakabutbutang ka pa yan. Al-alya. Di na man kasarsarita, Berto. Ha? Ang mga numadurab ka kung naktumat. Sumanao nga. Pangasim man tayong kamaturog. Una yun. Tapno at dalaang may bayad mo ito utang mo. Kat, anya kumaita. Kaya nangarot yun na urong mo ay. Ada. Awanan! Imbayad ko na di Bombay! Salbag ka! Ay, haping agpukaw ka kastay. Damdamagag laang no danornong mau. Ungit kin pukaw ti sungba mo. Aguyong to. Ay, sardangan na! Panawanak dito ita maturo ka! Inak manin agkaroling inton malam! Wala nga rin di sir-serving mga asawa. Awan may tultulong mo. Sumanao ka pa ilang. Pumanaw! Kayat mo asawan? Aging gaita? Agkarkaroling pa lang, deja Carol? Un kumare. Awan ngamin pagsapulan na. Kita mumuten. Nagsasanga, dagiti Bombay na. Dayta katibagbagak. Pinangriband na lang jay inutang na iti Bombay. Ngam ita, marigrigatanen iti kwarta pagbayad na. Puno dahi tamare. Manumatan ang arod alawas nga agkarkaroling deja babae. 15 days san. Agasam man. Maturog iti aldaw. Agkaroling iti agpatpatnag. Agsapan tuno pa nagawid. Ayan na. Anya? Idi pa karon na minsanan niya. Paawit pa laeng ang nagapo nagkaroling. Nasabat na kano ti Bombay a barbasan ang nakautangan na. Nasigod man tinakirulan na si ka. Ay. Imbagkit diya, tadalat tamang tadkan kwa na nga oray parparaw pao ti kantana. Sapay palangga na kanukin galong ti us-usa rin na nga kanta. Un mare, palanggana adadael ken but-but agalon.
Ay, una yan. Ribandad ti buok na. Ngam, agparparikot mat iti kastaunay. Gapo iti utang na. Daytoy balay, tinaturong ko. Balay mo, Gina. Anya nga may tituloy nan? Uy, kumari. Ukis na bam? Nalpasan ti December nga madda ka pailangag karkaroling. Gusto kumamatan ah. Si kakit di mat kumare. Awan pa'y kasupusuportam mo. Apo una yan. Inrugim tinagkankanta, idi napalabas alawas. Ngam aging gaita, first week ti January, adda kalat nga ngal-ngalaw-ngaw. Ibagam laang kumare no da maitad mo no awan ta pumanaw akon. Sayang lang ti effort ko nga. Hays! Alaman laangan. Ato iti nga gasot a pisos. Paggatang mo iti baro a palanggana. Kaasi mo day ta palangganam. Anya? Ngam no ko nam anayunak pa iti igatang mo iti galon. Ay saan kumamatan ah. Ala, ingkagkanta di ta karuba. Bareng adapay may tedda nga uray nalpasan ti Christmas. Pangaasim man karon. Gusto ko man dayta pa nagkankanta mi tirabe. Nye, apay apagsardangan na. Apay dakas. Apay saan ka mabay? Ngagkarkaroling ka kit nalpasan ti December. Second weekend iti January. Nga madda ka pa lang amang tamtambor iti palanggana. Kain galon. Salbag ka. Oho, tinapatag ka sa anak nagtaktakawan niya. When angam nakababay nga road. Nawatam. Saan ko pa analpas ti babayadak iti dua bumbay ko? Iswasardangan nakman Berto. Kaya't masawain. No bilang ta April amalpas ti utang mo. Sumardeng kantaon nga karkaroling. Ni April. Puuna yan. Mapapain ako niti kastangar aramidang. Mabain kalata ka di. Nagado ka nga. Mala. No saan mo pa ilang ngay sardeng day tangar aramidang. Agsina talangay. Makamukan iti biyag mo. Anya? Utang kanto mo kaming nga utang. Naimbag kumamot nasayati ng ususaram. Ngam saan may. Tadi tabok mo ang angrag. Unayay. Pangaasim man. Tamang sapol kalangan iti panggadam. Sana day tagkarkaroling tanay. Nalpasan ti December. Anya laki ding. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.